Ladu uyuyor. Öğlen uykusuna yattı. Bam Bam da burada. Şaşırmayın arkadaşlar, o kıvırcıklar niye orada diye. Ladu'nun en sevdiği şey, etten, yaş mamadan, ödül mamasından bile fazla sevdiği şey kıvırcıktır. Ve bu kıvırcıkları ben böyle hiç yanımdan ayırmam. Sürekli yediririm. Uyanır tekrar yer falan böyle. Şu an çok mutlu o yüzden. Şimdi şeyi göstereceğim size. Ben öksürünce tepki veriyor. Yani uykusunda bile tepki veriyor Ladu. Şimdi bakın. Bunu niye yapıyor bilmiyorum. Ya ama böyle çocukluğundan beri böyle. Uyuyor yani normalde uçuyor. Daha nefes alınca yapıyor. Burnumu da çekince yapıyor. Bu da böyle bir şey işte. Bu da böyle bir şey işte.